おー、このショー、入って、入って、ウッパだ。Ja evo sad, sad mislim na vas. Reko, gdjeli su što ne dolaze. Evo, donio sam, evo, evo hrane, evo svega. Hajde, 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 poslušite se, uzmite. Evo, evo, evo hrane, evo svega. Hajde, uzmi, uzmi, uzmi. Jedi, jedi, hajde, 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 hajde. I šta ima kod vas? Šta, kako je? Nisam vas vidio 100 godina. Jedi, jedi, uzmi, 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 ma, uzmi, nemoj se stidit, ništa. Hajde, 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 evo, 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 hajde, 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 uzmi, uzmi, uzmi. I šta ima, gdje si sad, ba, ne vidim te, ni ne javljaš se, nema te, ni. Hajde, uzmi, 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 slobodno, uzmi, jedi, ba. Uzmi toga, eto, uzmi, uzmi, evo ima paradajza, evo ima kompirnjače, evo ima svega, hajde, hajde maslenice, evo maslenjaka ima. Hajde, slobodno, uzmi, uzmi, hajde, jedi, i. Hajde, hajde, ne moram se stidit, ništa, ništa se ne moj stidit. Hajde, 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 hajde. I šta ima? Kako je? Pa šta vi radite, vidi. Maša, dobro izgledate, stvarno ste, ko lampe. Šta, uzmi bola, što to ne ideš? Ne ideš mi nešto. Ne, šta je to, šta, nisi mi nešto. De, bola, uzmi, slobodno, bo uzmi. Ko kod kuće, ko kod svoje kuće, uzmi svega, evo, uzmi. Evo, ima ćevapa, ima svega, evo, narezanosti, svega. Ima, evo, luka na četvrlo, svega. Uzmi, bola, svega, bola, ko drva. Slobodno uzmi, bola, posluži se, ko kod, rukom, bola, rukom. Šta ti je, šta, rukom uzmi, fino. Kajmaka, treba li kajmaka? Ima li kajmaka? Hoćemo li kajmaka, hoćeš kajmaka? Uzmi, bola, uzmi nešto. I šta ima, kako je, bola, kako ste mi? Jeste bili na more, jel? Malo, ovaj. De bolan jedi, bola, de jedi, bola, uzmi malo, uzmi, hajde, hajde. De bolan, uzmi slobodno, što ti je, bo? Što, o, vidi čovjeka, vi žene ne jede. Pa šta vam je, šta? Pa šta je, bo, što to ne jedi? Što ne jedi, šta je? Šta je, oma vidi, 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 lijepi, vidi, vidi kako je, bo, de, bo, uzmi, uzmi, bo, uzmi, uzmi, ne, uzmi, slušaj ti me, uzmi. Poslušaj me, poslušaj me, de, probaj, de, de, jete, jete, probaj ovo, vidi, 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 vidi kako je porumenilo fino, hajde, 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 uzmi, uzmi, ba, uzmi, pojedi malo, malo pojedi, hajde makar bez teba, hajde makar bez teba, de makar bez teba, evo maslenice, hajde maslenice, makar bez teba, evo, evo sirnice, ima kompirnjače, ima svega, hajde, evo bundevare, bundevoš, bundevare, bundevare, evo burek ima, šta je, šta fali, bo, hajde malo, oj, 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 udebljala se, smršat ćeš, ima vremena, hajde, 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 uzmi, nemoj me zezat, nemoj me zezat, hajde, uzmi, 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 uzmi lijep, hajde makar bez sljeba, hajde makar bez sljeba. Evo, vidi, vidi, de, ovo da te pokajmačim, da te pokajmačim, de, de, hajde, ba, de, jedi, ba, joj, ljudi ništa ne jedu, ništa neće da jedu, što to nećete da jedete, šta je, šta je bilo? Što nećete da jedete? Pa hajte uzmite malo, ba de, de malo uzmi, de, de, hajde makar, evo makar bez sljeba, hajde molim te, hajde, de da te vidi, de ti uzmi, de, de, daj djetu, daj djetu, daj, daj, daj mali, hajde, hajde ti makar, hajde makar ti kad neće ovi tvoj, hajde. A jeste mi nešto stidni, de bolan, de, ba šta čekao, lazit će se bolan, de, de, de jete, ba, jete. De pojedi, de jete, šta vam je ljudi, bo jete ljudi, pa hajde ba posluži se slobodno, ba rukom, rukom, slobodno, ba, slobodno, hajde bolan, de, de bolan, što to ne jedete, šta vam je, pa nemoj, pa šta je bilo, što to ne, ama ne volite ovoga, šta je, ama vam nije, nije vam šta, pa hajde bolan, pa jete onda, hajde, hajde, de malo. De malo, de, de makar bez teba, de, ba, vidi, bola, mrtva bi ga usta jela. Hajde, bola, da je slobodno, nemojte se stidit, bola, slatko je to, bola, fino. Hajde, bo, hajde, jete, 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 de jedi, bo, de jedi, bo. Hajde, šta je, i šta ja ti nešto ono reće, počije ti nešto meni. Šta kaže, koliko, pa koliko, koliko je dobio, šta je. De bolan jedi bolan, de šta si se, bo, šta si se, sav si se nešto, bo, de jedi bolan, de, hajde,
A žene, a čovjeka, debola pojedite. Pa nemojte, bo, ne, daj da se ne baca, ba. Pojedi, bo, da se ne baci. Hajde, bo. De i ovo, ba, bac ćemo jednako, ba. De jedi, bola, de jedi, ba. A ljudi, a Bože mili, pa šta je, hoćete li, hoćete popit nešto, hoćete li mu natu neko, hoćete li, šta hoćete? Hoćete li nešto, šta je, jeste li nešto umorni ste, nešto ste mi blijedi, ste mi nešto, nešto ste mi blijedi, šta je, jeste li to umorni, pa šta, šta su vas, šta je bilo, na granici vas nešto, šta je, de ba jedi, de jedi, de uzmi bolo, je, a žel, de pojedi bo, jete bo, jete, de makar brez teba, de makar brez, daj djetu, podaj djetu, podaj djetu, eno, on, eno, eno, ona je gladna, hajde, daj ba jedi, de se molo bolo, de se ukrijepite malo, de malo ba, šta vam je ljudi, šta da nisam nešto ste mi oblijedili, ste mi nešto. Šta je bo, šta je bilo, neko, šta je, neko vas je nasikiruo, pa šta je bilo, pa de jete, pa de uzmi malo, pa uzmi bo, jedi bo, de pojedi bo, uzmi slobodno bo, ko kod kuće, ko kod sebe bo, ma nemoj, nemoj me, Boga me, nemoj ne ljuči se, nemoj, ne ljučeš me Boga mi, Boga mi ćeš me na ljuči, de uzmi, de, haj pojedi, pojedi, makar bez teba, haj makar bez teba. De, ba, pojedi tu, e, šta ti je nadvoj natroj, uzmi, ba, šta je, ba, vid paradajza, vid kakav je paradajz, ba, mrtva bi ga usta jela, pogledaj kakav je, lije, ba, jutros ga kupili, jutros, ja odšao kod žene, on je kupio, daj, ba, pojedite, ba, gledaj, gledaj ćevapa, gledaj mesa, gledaj svega, gledaj mesa, gledaj koliko mesa ima, pojedi, ba, uzmi nešto slobodno, evo maska, makar maslenjaka, evo maslenjaka, makar bez neba. Ajde uzmi bola malo, bo, te pojedi bola neba, valja vam napu, valja vam ići sada, ba. Gdje ćete bolat gladni, ba, pa nemojte, nećete mi gladni ići, nećeš mi gladan ići nigdje, ne dam vam ići gladni, nećete gladni ići, ne dam vam, e, pojedi ba, uzmi ba, pojedi bola, ba, rukom, slobodno ba, slobodno rukom, pojedi ba, pojedi bola, slobodno uzmi, hajde, hajde, jete, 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 hajde, hajde. Hajde, hajde, i šta ono ti, izvini, ba, ne, neće ništa da jedu djeca, šta je ono bi, šta ono ti meni poče, šta, ja, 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 i šta kaže, šta kaže, de ba jedi, ba, to šta ti je, ba, šta je bilo, de, de jedi, de, i ti vidi, i ti kuda, kuda nikad nisi jeo, nikad, ajde jedi, ba, šta je, šta ne valja, ne, ama ne valja nešto, šta je, šta ne valja, što vi to ne jedete, što ne jedete to, što, a, pa vidi, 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 fino, friško, sve, šta je, šta, pa, daj, dobro je, sve dobro, ba, mrtva bi ga usta jela, šta vam je, ljudi, šta vam je, nešto, šta vam je, nešto, nešto se ste nasekirali, nešto ste mi oblijedili, ste mi nešto, ste mi oblijedili, oblijedili ste mi nešto, šta je bilo, da vas nisu na granici nešto, šta je bilo, šta je bilo, šta, šta je bilo, šta, de jedite, de, hajde uzmite, hajde se malo krijepite, hajde, hajde uzmi malo, uzmi, hajde ba, hajde ba, rukom ba, šta ti je, bo, nema, naši smo ba, hajde ba, slobodno, jedi ba, najedite se fino, nešto mi gladnić, nešto mi gladnić, ne dam vam gladnim ić, nešto mi, nešto vola gladni otić, morate to sve pojest, morate to sve pojest, nije sad džaba pravio, da, morate to sve pojest, nemo ba, da, da, da se ne baca ba, čovječe, daj, pojedite to, pojedite, gdje ste krije, šta je ba, nešto, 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 nećete, gdje to hoćete, nećete, nećete, sedaj bab, debala vidi koliko ima, ba ne, pa da pojedemo ovo pa da idemo, hajde pojedete ovo pa što onda ići, nemoj tako da idete, gdje pojedete to pa da idemo, daj, hajde, jete, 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 jete malo ba, gdje jete, šta si ti, pa šta je bala, gdje ćete prije, kad ćete prije, ba, gdje prvo ovo pojedete pa ćete onda ići, hajde balju, pa nemojte ljudi, nemojte ostaviti, ba šta je ba, no kome, kome ste ovo ostavili, kome ste ovo ostavili, pa nemojte to. Tako, ba, da, pa nemo, hajde makar ponesite, hoćete da zapakujem, evo da zapakujem, hoćete da pobav, hajde ba, ponesite, uspućete, uspućete, nećete stat kraj neke rijeke, nešće, poješćete, ne se baci, nemoj da se baci, nemoj da se baci, boga, jazuke, nemoj, hajde, hajde vam ja to zamotam, hajde pa da, kre, hajde pa da krenete polako, hajde, hajde, ali ne, prvo malo pojedi, ba, de, malo uzmi, de, bola, uzmi, bola, daj djetu, ba, uzmi, hajde makar bez neba, hajde, ba, uzmi, bola, pojedi, pojedi. De, de, jete, hajde, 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 ja, ne budete da vas ja nagovaram, hajde, jete, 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 hajde, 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 jede, jede, jede. Žao mi što niste pojeli još, mogli ste vola pojesti. Hajde, nema veze, hajde, drugi put ćete ga navratiti. Eto, nemojte šta zamjeriti. Hajde, hajde, pa se vidimo, hajde.